yabugire ayo mworo karugetanda etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbare njara ayo mworo karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege obwetwani gagetembe kirotoro nere mienda sam na boigo tokonya kurigiriria egati yari avere ka okorekana na asa mutuka mange amangana yaba abatakano yes timaitinga ayekero kurigiriria no nyana se kenyoro asi gati abantu bari umanyete bamenyere abangina abasubati batabwati abagaka babo By the way, kentonke yeke kong kero una kero wasirio mwanchu biitigare omo subati maite aba kakambaro no embara bua basubati baba basirete bako na bua baboraka by the way alafu the other side ndobo atabatakano and for a long time nchena aboriti gose kentonke rongora abori mostly abante ko ba focus on aba takano abara basubati there's a team that na nyakora muntu gosiboka oboicha atebanga batakanu amina baboraka bali barabaka bangina baba basirete babwenete ko ligereriko na barabu lakini eli okonyora nalenda baraka na boya banyomere it's okay yes asiki usi nkagirite ngana tutsorige omugaka oshoi sokoro ata deving anto bata baikora maro batakano baboraka baikoro cintakana abaikora mbaro okay bono aboge mabomu subati matekero mugaka asirire muskere especially atigire na abana na beko bega sienkong maybe gosoka nande that's why back to consider mostly bari gosoka I think chances eche ko bamini moye kyagera the moment umusubati kwana na wata abana edukumu ya focus na ndepone go shift go chase na kyako kini abana baigera kare bweka na ekintu kende kwanyoranga bali bago chibasoka kiro kende na umonyaroka tutebe na liko nyaso ira senyo moiga omoga ko yorara lakini marange ukoranga nigo bago chi abantu bago pti komenya bokati metinga asaba nginange uti habere tofauti lakini kego ikasaba boraka no esengencho maite abana esengencho abana lakini asaba gakanko bere raisi nkonyorora oretero mongina usomo subati onde egara mebia mokonyi beno na machukumu Matilda ko monto mogaka ko kolera abana na beko bega sienko maybe that is the help they want anyway kwamboringa ama ngana na mange bagwetera sababu okonyoranga responsibilities ichiko kina nayo kwenta ko bomugaka bwenka na ino musubati wikoligiria abana nkibakoragira you have to make sure abana banko nyora bare school fees abana banko enda bare gosenko beka bare chianga buyango nyora bare ndagira abana banko kini gubare ne nase gusasa chimbo chiri chingia esenge njonga ebenga gwakiriria abana ba chimbo chiri chimbe omwelio at the end of the day okonyoranga kenyoro ko make responsible na kwageraya akorekana so okonyoranga ngwetera barabange onya bantu barabwanta support especially no na mangana ichi basari ya ose en grant osobo konyo bonde bwensi serikali etagete ekorwa actually na babora kesenge ncho ko bumusubati responsibilities olige ndagara abantu bakolia olige yanga abantu bakobeka olige school fees na anda abantu aba still oicha ko barose no ndagara it's something hectic nige ntoke bwate obo ororosana goseke bwate me egetiro kolende ntwaro chegalia mo
mienda ase roboti oru ngo koirene mwancho muliro chase studio ya kabere linde tunyara ko nyora roboti oru kura ase county ya Nyamira kero bono omo sibati mutangani go se first lady mama Rachel Ruto anyara tekora omoyiga ukurigerera ebyombe byabangina nane mono bali batakano kura ase county ya Nyamira omo yegoyo nigo nyara tekora kana ase skuru yoboroso ya Bugo eyo gotoka me ward ya Nyamaya West Mugrango county yo ya Nyamira nekira bono abangina abange banyarite kuborirwa banyare kwebeka ase ebyombe na boigo gukora ugusirana oroboti uri muna rwariganetigwe no moriketo Fatgad Gisemba ekero ritkuria rero riri eryo gucengera abasubati abatakanwa abo abakaka babo hiyo kitu napiga kelele manigo omuyego monene ugucengera ritukeriga okorekana imeye county ya Nyamira ase skuru yoboroso ya Bugo egotoka ewodi ya Nyamaya ebunge ya West Mugirango ase ponsi kobwamo abo baikirana babekire okuboria gucyase serikali gucya koroisia ekyombe ekenene ekyo yeguchia kurigereria amanganonsi ya batakanwa. Maisha ya ujane sio rahisi kwa mama ule ambaye amefiwa pamoja na watoto wale ambao wanabaki kama mayatima. Wakati mwingine tunaishi katika maisha ya ubweke, wakati mwingine tunaishi maisha ya trauma, wakati mwingine tunarudi tunakuwa depressed, tunafika tunaogopwa ya kuwa sisi na tutachukua mabwana ya wale wenye wako. Mwelekeo unabadilika. Society, community ile ambayo tulikuwa tuko pamoja wakati tukiwa katika ndoa inatugeuka. Tunaanzwa na mambo ya kuitwa ya kuwa sisi tumeua waume wetu. Kubwatikana na yaiga nigo umurugi bw'umurai bwense omuske Rachel Ruto abasegeta abatakanwa kira oyomo gosoa ase byombe eryo banyore obosemia enchira enyororo buna bakomenya. Na jambo la muhimu kina mama ni kwamba serikali ya leo haiwezi kukupata wewe mama ukiwa nyumbani peke yako. Mnanisikia kina mama? Unajua mtu mmoja, sisi wa Kenya ni karibu milioni 50 na serikali haiwezi kukupata wewe. Ni vizuri kina mama tuweze kuingia katika vikundi. Hiyo vikundi iweze kuwahudumia. Serikali iko na mambo mengi sana ambayo inaweza kusaidia kina mama. Umesikia mambo ya Hustler Fund. Abasacha ensemo yabo nigo baburiwa barigererie boya ebimira nechimbwa chegekoro echo kyagendereire kuunereria obosibore bwabatakanwa amo na bana chintakana. Wazo langu nitaelekeza kwa waume wa hii country. You are the custodians of culture in this country, and I would want to ask you kindly, why don't you review customs that hurt the women? And when you think of a woman, think of your daughter. When you think of a woman, think of your mother. Don't think of her as another person, because then you wouldn't have her at heart as much as you should be. Customs ziko detrimental, tafadhali zikuwe reviewed na zitoke katika majamii zetu. Ensemo yaye umubunge o West Mugirango muske Stephen Mogaka naria eira yogocha kurika omwigereri oyo emiremo yaye emenene arache kurigereria okubagwa kwenibo gose succession eyo yabeire omuchando monene anene ase omutakanwa. Katika ofisi yangu ya CDF kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 nitaajiri kupitia kwa mshahara yangu wakili atakaa katika hiyo ofisi kushughulikia maneno ya wajane wafanyiwe succession so that hiyo kuzi yote tunapata ituondoke. Ikikuwa complicated nitaomba ruhusa bunge tukuje tukabiliane so that we protect the widow's rights, we protect the orphan's rights, and we give dignity to our women who are undergoing the agony of loss of their spouses. Chingaki echecho nigo abarai abo boigo baikirana baria eira yogocha boikia ebirero byabatakanwa baiga hase ebunge enene. This is a special group which
has grown in big numbers in our country. And from what they have explained, we have gaps. There are several gaps on how we should mentor and help our widows in our nation. As members of parliament, we will take it up from where we have seen the gaps. Thank you for your explanations. Because I am very passionate in legislation, I will ensure that we seek for a statement for us to be able to get the correct data of the number of widows we have in this whole country. Because the only way tunaweza hakikisha ya kwamba bajeti imewekwa katika mambo ya widows ni kwanza kabisa tukuwe na the right numbers. That is the only way we can make the good contribution. Hinko ripotera Gatembe kurwase skuru eyiga y'uboroso ya Bugo egotoka Nyamaiya West Mugirange County. Mwanjo murigeria abunkurase county ya Nyamira mienda I think egatie bintu biritwara ngi ukwandira na rigete story buneyo yo kurigereria abasubati bara batakano in our society lakini bono yamunya gotoka egatie bintu biri umete stigma nere gochiacha intangane amarwere umeta okoranga abatakano abange konyoranga stigma nere nero konyora ba okonengeto naigo okonengeto ikorkwasike gusi ere konyoranga ogochenjo abantu bamete ngakero kende umugako poka kwanyoranga abanyakinyoro no bomete igiyete tumugako especially kero maeta marwere naro akagira ndake koba ego setari maya especially to let me say enyamoreo maybe andake familia umugaka igasirete na maybe kenyoronke maitandake oborwere buno bumbo toka boligo soboro amarwere naro amangi stigma na bego toka because abantu bako no ba avoid usaba bago bekensemo what kananga kirikanya ko bage goito mugako nandege inamba ya kamera mata na yategere story ye anda bahad baba tabanga nengaki ebimirambiro anda ke bigocha byaba byagaranga bitari go favor abasubati unabona let me tell you do you remember to agareto mugano bwe musubati uri oreko razimishu kose bona tubate burial rights and traditions ebimira soko ni umwancho wekera kure yes bono mo bikoba forced kusibi lazimisha kuchesa umuntu swati yo akora bana kirito haruche ebimira mbere bikoma chiko lower no dignity yabaswati andake byagarire tubate nzemo yenda mangana wife inheritance egentege kongusana egentege kwa sababu nkero abantu ngabona umuswati yo mugako yo kure who is going to inherit that person netabanga negento umuntu abwate kuru enkora ya eme so abatakano they go through a lot nande abatakano the same people twanyara ko batoko kwana mangana y'ikindemero kwanyoranga bona kero mu sacho yakure anda kabono na abamura bamwe aboko seno ene abantu bande batete ko bawunireria amangana ya marima rero igotene nega igobori gatamanga ki abantu mbare abatakano mbare ngabare banyara ko bakunirwa marima yo konyoranga ngo bako babange esinge njonga mbabwati chingu esinge nchanda ko mbabwati muntu ko utitikaga bose wife inheritance and mienda I think embwe yenera rasa abantu kwanyoranga umo gako sirire amatanga tarera abantu bachakire ko timeti usikwanya korore ngega okonyoranga nonyeriri buna mutanga kwerega abantu mbere bachakire gochororo oftenly yani umuntu bagukoreta arugocha umuchibu yani umuchi omaremu na gochimuta akora atigara atinde kugakishwa lakini chitabi chinchiro and we have seen that matojo konyora umuntu naro atagite koika muswati ange kabisa ngango moreresiale kwanyoranga yachakire koleta obwo nonyengo cha asia abana yale to muchando ko seya chaka kolete gitano gati abana anyina na chiama tichinde so echimi labone echo chibenta ko ba stop especially on nchiri ko favor basbati especially abara batakano especially egento kereso emotive amangana yendemero matina na ara abantu bako sambere shinyomba batakano na ara abantu bako yani amatanga buna yaraiga basi mwabe kwenjiranga karuwa igasoka kwa sababu wone kino nkiyoga hiyo. That is very bad. Tutuense naba mwanya bantu una naye ayo mumuroria orenka mwa utayeta ko seli umwana abana ba mumuromino no musubati oyunga maybe bono mumuro yo mino kure
I imagine nae gwatanga na gukwa kuli your brother oyo siribo mabwaye abe nere o drive maybe abana ba kuruga. How will you feel? Sometimes wa tabanga no ne kunga kliyo ko royo mino kara na ya kiara ko kobera na kikwargo chako kwara temo kwibika sike ko yes. I think ase shida yende nande kero tukurgereria robot yoro kino naringe okora research rit kuri igoro ekero kuri yantu bwate over 260 million widows worldwide. 260,000 abange mubarori goro mono sana sanande binyore binge okonyora batakano na ubara abange no nyiko goswasi chikanisa sebyombe okonyora batakano na ubara abange na nekiro tukuri ati amakongo ayaiga otatiga apart from mangana ayaiga buna tradition umuchando na ndororo no butaka obutaka oboiga kwanyora abana no nyendagira bariko nyora usamangana buna malnutrition are asechinga bune chiga abana gotakenda abana bagotiga chi school asinge kuburu school fees no eregega nabo bantu konyora batabwati no ichinyomba. And you see Matilda egento ko eranda ka abatakano ba struggle muno okonyora might according to our tradition go say amatukali yakale yareko no even it's biblical no musacho gwenta ku provide bono kero musacha ku provide koma konyora musubati yotigaire anda ketare ko kora bintu binde byare ko mukonya achake ko ba financially stable igarenge abantu bari tukokunga housewife yani era igarenka kire gento igategemete umugakoye kwara umugakoyo kera ruro out of the face gose umugakoyo kera sirio bumabwaye bono musubati wese ngenjatara narakurigia nukogende konda gokora kende yage ko support yanyore besa onyoranga bono bumabwaye go bochi gokonga kwa sababu tare nari I think am I morally upright when kare jaba subati nano mugako yonye tema gwe karakaria karashi umwara ko batabo what could have you done with anyway nabororo manyanga kinda abororo karakende naye ngotakerero umuntu gweto mano nyanga kikwanyara kari kagaga ke ekiagera asubugu mubutuko manya bine bintu biko cenjerero chisingo mata ni chinyinge abako nyora ngotegemento umuntu igamba tukabera teto ebintu byachire bobe kose kwanyora buna mangana buna yega buna metoko kukoroko nigo ikintu kire natural okonyora umuntu chire tagekende onse yamanya ko bako kwanyora ngabaigana bo batari konyora wafode ndagera kende usaba hata abana abange yale toboko very true. And I think pia shida sere uchi abana ndi no raise abana especially abana bamura abatakano abaga kuchire abako so na abakong bale yes na abakong bale so nakina ariko tabanga actually the right name na ariko tumeka moral authority to what moral upright no moral authority na advising neba kubwato mo yako kare gari etome such that keno ekera siri na bokonyora physically na bore tayari no maite ko kore kwerende kwa sababu kero watigiru by the way utamaite ko korana nke no tamaite ko korana ne kebiriti it becomes a problem na maine na nekero tukuri ati evuna continent to bwate yoro ngoro Africa na Asia ne chochi bwate omuchando iga wa aba takano utanyara go gwekonya kusegwesira kusego ki gosira no nyechi family chabo ekera baga kabao basirire igo mancho muligereria abatakano bali umanyete korwase kenyoro kwanyora ngachi opportunity I think nandi shida nere go chiatoka mbali gutwara sei mbali gutwara akona re barasa yarangirego ntokora na umushimi wa Steve Harika kwanyora nga barangire usene barasa yarangirego tabwatirioge kusina kuhana bandu mbali kombategerera it is even practical mantida genda sikanisa chito igekawa kilikia bakaka yekorukunga kusana balisia the church elders you will never find women here yoko nyoranga nabo akaboka baro actually mbari gutwara sei ande namba ya kabero mahete ne I think egento gecangirete nebuku even in the Bible karali gere buku buyabye na yumusubate ari go isaransa ina cancel yabagaka no way akong egento giga translate go just African culture abagaka abangina yani ikoba they are there to be seen tari otegerero they are there to be seen not to be heard. So lakini rende toikira sendo chenga abasupati they are listened to kwa sababu tianda ira abantu siasa kidogo 2013 we never had a woman yulenge governor tuachire 2017 tuanyora aba governor balenge batatu bono iga
enamba ya mentire oyo mwana arusigwa batano noyo mobale bono baone kana batano noyo. What does that tell you? Toikira ase even opinion ya basubati matters kwa sababu to koleta basubati in leadership and you expect to matagar. One Waiguru was the chair of council government and those men lazima bara kumotegera ndochenga ebintu mbiro bono nanda abantu tigatwanjira nense bune kunyagusuka ebintu ngo change bire. Don't be reminding us on how you did things magaga linga basubati bakabere chikoni no tware page no chikoni toigira seke golindoche opinion ya kiro muntu nkomatere sana and ntobwento kwa basubati ribaga na abo mutakano na abo nabere na baroba shed light kwa sababu basomire, they know what they are doing, they are empowered. I think asensemo ya serikali ebintu biranyala gwetugo amachiko naroro lakini especially amachiko akochia bwaterani muna mangana yo kwenyorera enibo kosi mangana muna succession land succession ayo namachika lyabonete gutingiwa erinde akore emirimo ekiagira muna ekira sensemo yega yo kwenyora nonye obulimo ngochire yako ngase yabatakano ekero konyoranga abantu babo bachire ngochire areto umuchando. I think bine bitambukiro bire serikali ranyara kwemuke abo igoko recognize amatukubuna umetichi holiday bune chikanjiri cyo konyora chikogenda recognize sure ya konyoranga bitukuri abatakano alafu Father's Day tokora Mother's Day and again Matilda abayibuli babono bali mwanyale ko bamoko guso bamurabona gabatiru bulimo make sure ngaki succession yo bulimo bwao nere in place saje that no chakukwa umurugiyo gagotigara nabwate success nabwate title deed yo bulimo bwao to avoid such ena ringe na omusubati manyakana tuna faith oyoro mwakili and the succession mostly okay succession uchi yakorasi bali bakure yes Wati yes okwenyorere title deed yakera abantu bale moyo ekuchire yaba byake elinde ekreo kwanyorenga batakano abaga batigiro sina abana chintakana yaba bera rais kubaganeni beyega korende ekero tokendete gukwana mangana yobo takana boigo okuboria kugosira kugosira kwa bantu ase chinsemo manje muligere nase oroboti rwabene orurwariganira mulikito Daniel Ontiri cross kenyerokia ebate imea borangi ose ebate borangi gotoka imea marani bungene ya kitutu cha Chenot enkayemo nigo ikubolia bokonye ekagera yabereke wetera amakon ekati yabo ubroire enchara nabo gutotwara nonye ne nyumba kose obomenyo nonye ne chianga nonye nabana mbali konyora oko sirwa ekiagera nigo bono abaiboli bagendete kwetera amakongo ayo airirete parabo komenya ase obugima buri obukogania kore igoro mono mancho muligero botioro asembeo Kurua se kenyole kiga kiebate borangi kiegotoka marani hase bunge ya kitutu cha Chenot County ya Kisii ogima bumugaka Charles Keriso nomorogyo ye Phyllis Lumumba na bana batano hase myake menge bono nigo babeire nibamenyete nemechande menge wetera sokuborwa kwa maganyo yengencho esenkaiga egati abo endagira chianga enyomba nonye na samasomo hasa bana babo chingaki twekirana hasenkeye Phyllis aiga nao hakurugera naiga nao bakorara bonsi abantu batana babere inyumba bamenyete yatosa etabwati kendeme na yagotire amabati kubairira bagatuba n'ichianga erigwetanga korwa somugasumururo nembura enyumbeye tialenge nyumba ikanya kubuta kumbe amaga nembule kamanya kuja kururo igaka ikarura ekere yarura wana saga sio ngasinyubona senko beka bana enyumba iga nigere eyo mumura wenkeiga oyo sirete bugema bwae emyake menge yaitire na nyumba iga ekyali ngarorero nobosie nemboga yetabwati nonye na maguta n'echumbi gosomonyo na kiriegeke bakonyora bateba abana nabo bakoa libagali tangani barabo bararanchara nimanyete kwebolirie naseki bamenyere tobogimobo bale obonsi na bale na fingia teribo igo
abaiga negati ya baria bari semyaka 23 bono neri chiko ryo gotakorega sienkongu nigo ribasibete kubairira gotakora chigasi chinyinge cha mogoko na mono chingaki bari nchara ekyo kyabairire bono gotigara haso mosunte bobotaka kera na nyoro mwana oyo mumuro oyo korokwe Emmanuel nari na chagete gwati gwa magoro ngati gwa magoko ngwatu bukerasi ndeyo musacha ngona tori nyagitari musacha ndebiga gochane ngoire nyagitari moisa yenga genda na magoro ndusetie bikoro tonto chetense musubati omindo manene akangira nyagitari tokapimwa Phyllis omentabuna obogima bamenyete hase nchiriga nobokongu omentabuna nigo haseretia abasani abange nabange nigo bagendrete komonengeta okwaniro gosemere kwae namasabo yokora kini abana baye obogima barabumenyete tagembure gendetu ingo sinyotamya abana gotiemechi yani narenta abana bariga nabatebiga tata bera korwa nae baba bera korwa etoko kanyembure gegoto anye taligo tugegosira na koraki na botokare korara njara ane mambingo kibokale esengo tacha insega iga sengo tacha enyombe etobe yoka na ina kali nare korosira ngori korumambia enga gachete bunando osira ngori lakini nachire gotemagaki mami ndo mwana yo magande mama atoro chenjara yandiri mama gaki mama rugaga sinini mama tai baba ngo ganyande ganyaya kego anyakego tato minto gago tengia kondetere mama tebi ekeria rare tonye tali konyora tinko barugera ke magaga sinini okuboria hase amatiga bono nasonde bwensi obwato moyo bugwancha wesokya kobagachira enyombe nya oigo kobagorera chindagira nechianga ngetimbo atina munende yose ena sabire sebana ba asabantu bali bonsi bibandigirire tiga buna njengo kwana gaki ena rere irondo bwensi orasa yo muguko ryo gwancha konkonya neke na romba bwate mechando nabyo kunyareka no konyorana na kere mbure gutubuna ntu abanyakenyoro okonyoro musbati utoko morengereri gakifire sibune mbure ya turega ngai kusabana baye baigama kwanyora ntu echande lakini ntu ikurambali tonyare ko mukonya bono tuchigwe chanda guchia onye tokwenda gatende tokwenda twensi bono nturi kunyara kurambali to mukonye korengana buna gaki aeresire igente kenne tuganye tikurwase muri gakitiga mumubwatesi egerenera agache nona kere mbure gutwara asari utwara oboremu ng'abana baye mbarasagi kurubudire gaseni kya gatembe kurega se county ya Kisii ritrene nguruko Daniel Untiri ani no boroire guseno gutaka maitege ntonkerie kebe uboroire botaka boro na ndo boroire bwatera boroire kwa sababu ono ukuminga bili chianya kitali ogwaka na kwa sababu amaroire na arware continuous tokotaba chronic atageta yogora like maybe every month maybe usine clinic omuntako genda bono omuntu kwanyoranga egenta kurengerera mono na mariogo kwa sababu amaroire na aro toko tumeka mariogo bono yamanya koreto mochando bono muntu struggle korali anyore besa ye entetera inamba ya kabiri Matilda kera maroira yaro tobuganga usayani intolengerera ngandake ebesa yoko gora mariogo aya igere 10 shillings 20 shillings nebe sentambe ibone yanya kana ngobotaka bwa correct bwa beire so it's a sad story kana nyirigere ga bunch orange nane nyombe yere you can really feel if you are human abase nyomba I think chi story bune chiga kurumarani chavere tari ya motaribere charabere chinyingake korende bono igekoro kinga bado obutaka umuchando yega no regusi ekiagera omete ekiro oise gutara kirese family I think shida chinyinge boni goranyora abantu babwate kiro kende no gota nyore ndagera nabo igabana gutagende school but iga se nyomba I think the moment okonyoranga enkate bwati nyomba igo babwato kugania nando maito Matilda ndo bwato botaka ina kabere nikyo konyoranga bado gusio botaka mboro netaba gusio ka kenyingima to bwato botaka botanga ni buguru kwanga absolute
poverty no bonde bortokoro obonde bortokoro kanga relative absolute yemini tinga objective poverty neli okonyoranga kinenge iyo yani to iyo kinenge bona bako absolute actually kwa sababu kinenge yo yani even the basic needs chirichabo tambe ndagera yanga naso komenya teyo pi lakini obotaka bonto tokoro kanga relative naboko provide the needs you need okonyoranga linde naboko raranjara mambi kwaboka kwanyora biyole lakini maybe chi luxury chikoborete chigali eti bitobwati unabwo batakorate boko nga relative lakini absolute mbono bono iga kurende kurengana nangwa saba kwabo maybe banyoro muntu bwatokukaniyo kuya anyara ko bakonya ase enchire yue watakatari gento kerera isi negente ga konsa if there is something that sigentonye gentokere by the way kerekebe nchisammaite no botaka botaka no boragera o tware nande bo paint botaka umwete bo brand na ne tukia o kanterenga no matakore botaka go brand in a way that no ne kenyoreke gima nje botaka go ikani lakini we are not praying for that toko basa very familiar banyara ko bakonyora umuntu bwatokora nyukuya igaranyara ko bakonya na tutaraska kurasenga neyo ense moende kwanyoranga injury ya amaroire I think twararire yende buna okonyora umuntu anyora time umubasuka no gusene myaka 20 ya erire kwanyora ni gare arigitanda twararire chinde kuruchinsemo cha birongo chi story chinchigendrete ase chinsemo oime yagusi timetinga bono ekero yanyorire gusi ngo uburuiro boige ekero boko chasenka timeti ne amate guchi yairangora kusinenka timeti ngiyo chikiaba by the way konyoranga enka yatumikire resources chinyinge sana yekira bakabona asipotari konyora no nyendaira kwanyore nyumba ya gotire ya chakire gotwa mete dirikaro mete ngo bayaringira isi kubeko bunyansi boniga ko chiaba kon ko serete nyumba kiagera by the way binyarungiro bado byo serete yes nyumba cyo bunyansi bado nchiroro I feel like what if kwanyora chinka buneji abantu bakonsider krokende yubo nyasi as much as ngore tere bicheri embe ndi baga abantu moko menyase embule gotwa one shida nande konyora sasa tiyo ko serete nyomba ko siye obunyansi bole buko beka naronko bere akongwikiagira abantu bange mbanyasi megetirero ko origere naranga mbi yabono nande iriyo bunyansi etari gotu kubwa amabati yaerete maeta amabati yes amabati amabati the moment yago tire niko to kunyara gukore kure bako wende kugura mangago lakini obonyansi nare korro ko bochoka bare to bonyansi basogota sigete yes bakore pe so na bebone yani I was arguing with someone ngamatenga squeeze tuwa pungu sisi nyumba cyo bonyansi meaning that ngo batakango nyakwera bole lakini abantu ntwe betenga libatiro lindi ko bari replace by the unless nado ndo nabona nkwara gali enchera libatiri lya renge likoroka nyo mugaso kero wanda bono nyo mugaso koroka na what if kere mbure gutwa embure isa gutwa yo mwaga byebiga do you think that will be a house tari na onye yo mwaga embura ne nyirire go so nyumba yes kero kwanyorire nga libatiri ikire guchunjugo mugaso bakoso anyomborora ekero mugasoro letuto konyara gwekenga na nyomba it means abana abantu batagite obokonya ande kwa manya kwebole ntobwate abarai abuna bono ntobwate muture tindobwate community policing ntobwate abarai bakabagambi chiefs imbarororo komanya kumina ki ase chibarasa kwani nseme chimbari gutwara chibarasa nase chibarasa chinke hagukwana ikiagera narore ase chibarasa muntu nkotebi wale ngaye oro muchabu mono genda buome nyumba yago aye abana bago babekire cyanga bya aye njiro kale kwenga maro ngo sali oro mochi komo gobolinga aiga kirokende to kuira na marani barasa njiri ko kole kanaro na bebo enete chibarasa chikoro kwa sababu nahande not only that ekenyorogiyoka for this long babere ekenyorogiyoka inkikiri bakolire kiagarire andake in the way of supporting the family ya family go se familia yega kwa sababu na araba aba chijirani chiukwana maite tari lazima
otware ng'obwate ebintu ebingi egero cha gukonya nabo gukonya no nkirige kubwate lakini rende taito kubekera abasani amagoso gose bali baonchokanaine nabo konyoranga batemira asiba bakonyora ng'omuntu orugirega na kongumba hiyo miendo ntebi embura ya chaka gotu watoma bana mwe jirani baigama embura buna bona kire uchi yatu botuko kwanyora abana bachire jirani okobora taho kwa rero the moment abana bali bagucha no kwente ko baendagera omanye kiro kenda abana banko isibale mpaka neti sabuni nene na riba korara bwogo kiagero mete obutakango chabone ne chibicha kete chimbe onya abana baika bategeto bokonyi kurwase chiamate na beko bakongo eko babona no musiga asebale jirani tago ko we asoko igama rero mambi ende wiki ende bakomotinyo gocha yes na ndengo chire yale tabono okonenge tokoli stigi merie gochiacha ngaki na rero monto genda usabo bosi mambi yakane tuko saba kwa mwali toka yekera abana ande matukabera tukwanyora abana bali bakwaura bono nguchire yapa buna no musigo utatiga bono yatoka sabarai abate nilibono umupira na bwoko rutero manyete ekero baroririga mbitambukiro kibako imuki nande gento kende Matilda obotakamboro lakini ando botaka na boro muntu akweretera omaite abantu mboro bwatena abantu mboro baonetia maremo in fact bakase bamenye toka no bole mobole tatigarete no nyasa gocha gutumukira asa gutumukira no nga gocha gusiria magima abantu bamenye echi mocha ribono ega 2-3 years because asteyo bako yes so naro ebintu mbere biko changiro gotaka bwacha especially amangana yo kone chinde mero konyora umuntu oneti ando magocha guturera ganga tari story eto gwate ocha kurera abantu ngana nda achandegete kwanyora ngano ne kenyore ko negative gocha sare singincho anda kemba maite nga the reasons as to why maite Matilda toranga ngano ne family gete umuntu gete atakonyiri aba family yire capable konya umuntu na skuru agenda kare boli nyaki utarabekire familia ya magoso ngangi batamokonyerete kara unengi go chimbu chomonto yo chira china na aro monto na bwate tabiyo konya na bwate tabiyo konya kana banyara monto morigereri kero to kwanere yiga abono nekero to asoira sense moyo butaka nduru kwanero robot yo rurwaro asembyo yes kwama konyoranga omonto ero monyene tariri go konyeka maybe anda ko irura segete osali bantu malenga bakuririwe meremo obe imbuga bobe tari nande bale batabwati shukran okanyara umuntu naganitio ogosirwa kagotema koego kwanyara kuburinga nga abwate bituma chigo ni usire ngoma otoagatorira kama kama kuburinga umuntu na yakurwanirira you see you need to also nande tiango tabiga Matilda ngento nkrie kebe umuntu na achago konye tago konye matukonse nguchi kobore bega no umuntu akurigirira rero abantu mbara umuntu na arora arigire se namba yawe simya gwakerega atengo nebe sata gete kombi you also don't be a beggar stop umuntu gusabirira butambi ikarakariga yani osaba kwa okobenga yani kwalembero bakakero umuntu ramete oyo macha gusaba amaene na remire taiyo rero lakini onyako banga kitu kidogo esimie apana kero muntu nabwate right yo gokoraki yo koligia anya kwerwanirira oboche obogasaga simboro unabono aliere dina bwato mujada ronde ngotebanga ki onya ko muntu musaiga osomete nubwate degree ya nubwate masters yao mage ko taranyore miremeri osomerete don't be choosy karakora bintu bikeiga birako onya gwaka na bills onya data bundles onyore yo kugoraga shati akayiga akarongi akayiga gakuruta akayiga na heko gosoka abantu bate banga yanyare bembya tiyango tabiga bantu mbago gwanja not unless we yanchira ayo manyina no we yanche kuwikwe yanche obe so selfish by the way na yore goraga shati akaya na tikero umuntu na yakoligereria tabanga yanyare bembya abantu bacha gochasuri lakini riyo te yanchi tiwe chwara te umuntu tayora gwanje meyenda twarorire kero kende asense mo gutigana tari butaka bwoka twarore abantu bagwate michando bamenyete no bolema baganetio bokonye kwanyora ngasenka abantu barenkeye abantu ange batano tote bose no mwibuli oyomo goso mwana oyomo no bolema yamale gutuka ngo gutumeka oyo igo bwatu muchando oyoga kuriye nibo ekiagera tell me why okonyora nga ayemienda orebuya lakini kwanyoranga no swete street go seta one obwate umuntu ole no polema okumusugumanekero ne wheelchair akanitio bokonye
abantu abo gusaba chisiringi 10 kiro kendo kora abantu bagutarapara abantu baraire njara abantu neri ngambari kwanekera emechando yabo lakini kwanyora ngayo uri buya no eturie gekombe gusesani agusaba komenya kwebori naki what if kwari kubika umungano yega nyumba guse umwanchoyo eno nka ogendo urigie okore mirimo at least yorete singicho nabokorete kenge kubwekega kyo gusabira bwikariririo ras abantu barasabira nanda abantu mbona inche ngora haranda basongo kunyora umuntu uri buya tematenga bose no mwana waye gose timaiti bono mbwa matekyo konyara babwate umuntu uri buya yani oirete chingaki osuguma umuntu anyo achangi mogende kuri mwenzi why shouldn't you endo kole mirimo baide mwate bintombira tali ngambo omwana oyo gose no muchanda bwate gose no burira bwate ayembi yore you are normal you know na abantu nabara igino ko ebesa gose ba kuligireria yae bono mbaro nayo gerete kwanza batakonya no nayo gerete omwana yata ebesa kwa sababu gani akubona onyo muntu ukare normal why can't usera nkiata chira kole mirimo so nto babantu to ku attract sympathies and it's even biblical tiango tabiga Matilda ebuko ine kefungo ndamaiti lakini njendi yo mabasta mabole kefunge kinkere keto ekefungo ngere otabanga onya kwando mu kibo muntu mono yo okoni abantu even no bakore bya onya kwanda bu muntu kete onya kwanda liyo kashuka okoni muntu mambingo siyo kirule bita mambingo siyo kirule gusene ne nyomba otabunga muntu itayi yo ngakonya kugenda nagosabera mono iko gekore tobo chai nabantu mbaguska lakini once umuntu amaitenga sami yenda no muntu anchite ko ekorera ibintu byaye nena maskani nena abantu koraba korra iko bagutwara maskani go chasuri lakini riyoro muntu wosabera unya attract especially for men let me say this for men kerokoro kana wosabera nena maskani nena kurwa so morugi oto konyora yero tuma direro ntagete ko saba ya very personal ya ni ntagete ko kurwa advice kidogo iyo nena muntu musaja iyo keroko nya wosabera maybe nena morugi otagoska because I don't know whether I have a moral authority na maene ando mbawose mienda litkuri goro onkorogo aso morobere bwekerorana nkaigwa amaene na nabatu mujandala bunoyega mujandala miyasana gakuburenga iyo murai mwamuchorire lakini ngagira tukenga kero mundu kurasi kinyoro aligireti umurayo uri guseno mo MCM mumanyete ngisinja watengora ingia kiro keno mweshimiwa fulani na watengora ingia na bago konya abantu bare no butaka konya rakero umuchi butaka mboro na otabinga kiro umuchi butaka mboro na gwatu bono koma kuburi ngumuntu na chiatu are chinguru chingana naki na chiatu are nibo ekentege sini nike okorekana omuntu oraranchara kiro kende gosene sengencho yamangana buna ega twakwanire konya rakuga akorangelinga umugavana umweshimiwa Arati umugavana umuskenya ribo akitokonye kumenya kubori nero gocha kukurigeri bakagutondera umutorera akobekere nini abarayi barangeria samangana y'ekipara amangana y'ebintu binde ensense mu buneri tote abana bare gose n'ekintakana gose abantu bamenyete no bolema enka nkwarura bunenke mukonyora abantu babwate special needs bonsi as a family yeah very true Matilda buneyu abarayi nabo bakorangeriwa lakini yatokanga morebuya mienda mukubuka n'umuntu nyomete orene family mama yokubuka mwanzi mwateba mwamanya kubwata wabekeli oginga umurayi tokonye umushimio se tote hoze no muske kibagende teba tokonye njiragi umaite koikariririe abarayi aba esaba bachoreire it is not tarigocha kirenga umugati okera lituko bako tondere bako korere sabuni karenga barago korere binde abarayi abakero baro egentonkero bago korakere general yani ego benefit na gego benefit kero muntu omunya kenyoro gose abantu be county ya Kisii rero igenya gitari bekwe iyo konya abantu bonse ba Kisii county epa arebeku iyo konya abamenyi bensemeyu na Kisii county ngima egerenga noene biashara byabo bakora bit neri toko simegete nkoiro osenke umbose nemesi osimegete garingo cheriko pick egento gego konya abantu bonse rero ige basari kere kuruego and that is the work of abarayi basari kere kuruego ige kogenda guchiasa abana bonse pi be constituency ose ward ose accounting nero egento gego konya kero muntu maite bono tochenga umurayi akonye kere family ngakiara gokonya
omoraya okonye kire family wetera korosie para kwena na chibasari korosia sabantu bakoenda amache tagocha kore merege simamina ali Matilda ayebweka ngabono kore mere borehole ngabono naye gokonye kura igagochare me borehole e borehole yosabwa abantu the whole community ekina kyabaraye bachoreire onye namangana yo ko rio boreme no koreta gusene fertilizer koreta gusene bimerete bi benefit e community lakini the issue nga abaraye tokonye tunchu talibo berende it's good governor tokonye kwanza ise ikiriro chia se governor ipinge yo tikaba too much chikese nchiro chira very emotive ekeko gania baraye ero ekeko gania baraye direct yes ntubwate buna abantu bamenyete no borema ntubwate umuchando buna oyo igaburire bwa autism obokonyoranga umuchando bwa abantu abana bakwibura bwate umuchando bwa bongo uso muntu ukina kabwate umuchando buno eyo nabokonyoranga baraye mbabwante ko rangerigwa besona nirinde banyora abantu buna baiga busekese simune chiga kurase community eli okubakonya lakini amangana yiga abantu bare barigire bono abori na manga guchiacha enjarate gokoria then you want the governor iche yes orebuya okwena takogenda gukore onyo mugondo toyo abantu ngokora bali chikonda abantu mbere bamenyerete chikonda bali kire mechi y'abantu yes te karakaria you have tema we karakaria kero byasinyire umuntu nabo konyora limo iko kose umusada ngo etorenge kwanyora abantu bairo ndabona abantu bane ntubwata barayi I think gente kihanje kyabirige kondrase amuntu kamangi abarayi mbaroro bachorire buna abaiga nyumba 10 na boyo no nyaba tureti kwa iguna at the ward level kusase constituency kero kende omuheshimiwa gete oamwire koleta gusene chibando chibunigete chigende buna bona se abatakano chigenda sabana bali chintakana abantu bakaneti abantu bataipo atiendagera Koma konyoranga ndagire kero yakire gari kwatu mumura yori okuba wakilisha kurwali kenyoro naki to amarieta yabantu bari umanyete pinga amaine mpaka nityo gokonyo umete amangana ale magweto rocherere iga abantu bari baganire gokonyo batigwa yes abantu bari barabataka baere yani baganete abantu bakoraranchera abana baro batari konda no eskure sengencho baburi gosena 50 yoko goregetabu bamanya kubogerera osengencho ya kero kende nga okogenda buna abo okoiru buna omanyire yes so abarai also let us be honest abarai kero wacho liru gotinda abantu ebenga enyumba gete gosekesa kugete muri kochianamo kolegasi yao ayibuno mutulet kolegasi yao bwikirano bosonyo koro mugambi oncherende onsi ena services chao tikachibe even gocha sabantu bonsi another thing Matilda Nkeringa yes abantu baitu borogongorwa gusi na bali gosimutorigerete na bonso muria murase na netsisamo cha Facebook egento kia mana no bwe karakari muntu na ichaga konye na bakonya orobo konye lakini muntu tago cha konya matukonsi tigago konye ebenga igo kwale meru lakini kurwabo we redeem and kero butakabore mino gusano mwanafunzi munabona no barafta gusano butakabore mino tiyabe motivating factor tiyabe ngo kogenda I like this at an English teacher briefly tiyango tabi ihate betenga mwabo igo bari guticha chisani mate kare bantu batararagera nando mate kare umusorio kale gurusana chigorende na bakore to bokima babekaga no bokuma boli yagenda segatinga kera koro kuragera pibo kuma boli no boko bo mwali tabore borombo bwate supu gawo bona eresa babo achirete sukuru hatabanga ntatengenda nsome ntonya guticha chisani echiga kwarare agasoma bakakabo mwari mwese ngenja tatagete agento kiriyo guticha chisani chiri no bokima sengenjo cyarenge chichuma nande cyategete because cyaremona yes karobo takabole mino taringa non no omwalio ego bwabe motivating factor nga tianso member ushororo you see tiangebe yanege ntego segeta tebanga nere weakness yo kutaka ko ebe buna negeta mero ayekira sekero teto bokonyi kwanyaranga oteto nyakororerwa mabera yes tiebe nganege egento ego segeta okole mirime abantu bakora umuti nebega sigo nebanga nendagera yakobora egego segeto andolgi
lakini asense mwende kero muntu asabira obokonyo muntu agotebire ng'ang'o bosinda oseria abana rungori moe na ndonyo kobwate means cia komotebi naki ekiombengera gose agakonda ngara iganchi togende bakonye ikiagere kero muntu akwimuka igoro amang'ana yega gokia okonyora ng'anonye bikoro bune byobosaria nabo igo obutaka nabo obokoera ase society abantu mwagenderera mutiyo konya abantu mutenga getembe batebire konya abantu andikero ko muntu tigakomwago komo ngentereri kwache komo chenje ko garinga na lero chire oyu na lero ntarabale ora abo babegete bichanja mwancho moligereria abana abantu tumenyete na barabu tunyare goita bana funa tore na akoro ase orobotindore timetinga kwaro chichi bichari tukoregoro charenge choko gasa nonye bicheri yachunjukire umugako yomo umubiro yo gutoka se umuti enjira asuguna ine bakatugamete abegeta marunse actually twa yeritie story iyo njekara yachi tena atemete kora unengia sana ngorigeri ngaki amano muntu yo njira korokana the position yari umuti no moringa morenge ando sibire gati bono kwasimu ngaki umuti yo sibetu nakianyara to gwesunge bakatuga imense bada kanyara gusiri obugima bwaye mwancho morigereria no roboti rogukumya ane mono kro asichinse mochi agianchere gotoka me yanya bari chache gose ekoro ase ekenyorokia ligoma yo gotoka ime yanyari bari chache kirbono bamenye bagendete kuichanira enjira umusacho yo anyarete gutuguka aga kwete chibichecho asembyo Angoro kwa Dennis bike mochi kwa location yake ono maambia gukira bona mambia twakirwa reporting umuroya munaro nikatanirega gyanjere emeteime be ororo wesbeta nengo twamenyo kero twachire twamonyorire obo mayana ngo muro inasirete lakini tari yo kurwero se division ya itu se location itu ya tu arwede kurwese division ne location yeli goma asa marieta kuna banyene umuchioyo bali bachiche karo baywe kurate iyo nibo batutebire ngani gakorokwa esbon benga mokaya na nto tokumetie ayito ararire bana yaikeire bana mambye twamanyire ko iwo bikuro nanje yantaboroire ko ruchitara imengu metinga ngikagandira ingo mwana funsi we skuru naeta onyora omuntu sibire angoli obune mboli obekere meteime abo twanyorire omwana oyo omo bweng'encho ore gokora egasi engiya ase ekenyoro ore gokonya abantu ase ekenyoro okobogoria amatoke okobogoreria abantu korwa omogondo nobo mayane naba eng'enta webeka engoli abasigari twatebia omoesisi keumbu omo-OCS totuma abasigari gocha naende twa DCI babosongo bachire baprocessirie simu nomobere ono igoganyete oga transported gochi kisi KTLH ndinde uchunguzi agenderere ng'a nakyo omonto yacha goita n'omonto orokorwe se location ne division ya isiko etari yaito ono ntumanyetie sababu nereri omo akara koroko murigere na okoranga n'omonto monene iga emiaka baini ono turamanya ng'a sababu yo goita kwa nereri lakini ntokagerete ng'a abasigari kara bakorire uchunguzi yabo batatebi ng'a gento mienda atari ugukumia ikiagera kuru wiki ya itabuna kanya na gotebire kuri kurabuna pono kurari chinsemo chiaga chuba mobiro tokire roche na kurwa chinsemo I think said ya mate nande omobere bomosubati barusiri chianga bono wasinyunga entire yabantu bakukwa gusi kwani mwika kihoyo kare aba gusi twakwana debinte for a long time and inchegen to nabeta surprised oligerelie njiro umubiro uyu osibire umada asibire bunemboli asibire ga mutubona bana no kwengento kare ko ngenta ngakiara konyarikana lakini beat na igure nga abantu mbere babwatiru kubwatekana ne egekore kikyanya to kabagiye gokorekana asichinse mochiri cha kyumbu ekorekana nga agaitir
akabe kwa roro agacha kwa gigutu njire yo moyo gusiriria mabaratiro yes aba gusiba minto tigatogendera gusegetana inje butambe ngotanga oborende naye manyasore inkaka mapema ande bunabone mbrego tuanya nkutume kora mariyo ga gose ketangi bongo kiao nshonga goikire nkama pema ekenyenga kiao ikanka mapema kere onye gwachira se bit na matanga kwa enda bit nga gose kwa enda segete ikanka mapema na inde namba ya kabiri manyanga ngakyo matabu abo bwatana abantu abantu amumanyata nabo especially amana y'Chindemero nande story nere nande twa yakorwe wiki yaita ekiro nande umusacho yomo okora kananga kwa nyosibire akagenda agaitirwa umuchibo omuntu akamusibira siripera bakagakwa agatwero butuko bwake bakagasiri bugima bwaye kabake afuni bintu gukora serikali yote gocha gukolenda gokoborendi boisaini mate ebintu mbiro tap blame serikali nankora teba toko kando chago tara butuku sanane onyore no nese kurum chago tebanga serikali tokonye oborendi tigabobe nayo munyina ando si asuri kiregento omenyete chinyongo ime tori kurumwa mama pima lakini kwa tebanga serikali tokonye asomanyete negento gukora nishwanga nora at the right place at the right time eger to avoid emeke mebe yachire we haba abantu bagusiria magimabo especially gwetera sugoito inamba ya kabere na ende namba yende Matilda Chindemero tumatinga mobo kongo abantu mbere basiria magimabo gweteranga umuntu akubuni wa mungana Chindemero mari maya no egwense yengi by the way at the end of the day I stay obira gokon isanekana kiriyo bwate nyino aba muraba mino manya mwabaganire nga nibo okay enibo kero muntu mbuya gutware nibo kero muntu no nyana isamu no nyana ninje kero muntu raga ti umanje murigere no nyana no rigeti kopo mutelengu lakini nande litukolinde aigatorenge ndere our editor abuga okuboria ngaki umurayo yo boyenga enge buna state house nakirinda cha gutumukira aga umete nkonyo ruringa na bugutwara bionsi lakini nandi ntungire ko your mental health peace of mind tiyo yo yairira abantu bange boneka bimukire bitambukiro byo gwekora yairire chisegikire asichinka ekero astekero yairire abantu bono bachakire ko buna musio balimo musio bwechi balimo yes metera bakonyo abantu rero ko egambi it's normal I think Ano nyetore gambia litukulia ngocha lile nande abantu bakwegambia by they are considered to be very bright sababu you are holding your own conversation nande machanda te nero ekoba normal nande nere gochiacha yaba extreme yes iko mwanzo murigerere obotoero bwa kebongo ni gintu kiamana sokonyora peace of mind bekaroro ikiagera bono igabantu abange babeire bobe tintegeti tuchake guswana ningane yo anemonekere tukuriyo mwana nari witetwe we university yo kwa Silvia Kemuto witetwe ne boyfriend ya multimedia university lakini it's imagine igoro orobotirwa bwa turutundoringa ekerarige aho mungwano yo iga arigeretigwo bongo igabate umuchando obubongo igo mwancho murigereria emachande ya mental health ya very goromono tugendere gusirana kebongo erinde abantu banyare neba peace of mind as de yora nyoro botero bwa kebongo lakini bwa kiakili abogote maria sako konyara nabo igokonye tebanga nayo guturbania abantu amungo mienda tokora facility korea titokorega bwe on my side ntabangambia mona singenje abalwa toligereria on my side especially gari sensema ya Facebook alafu Matilda by the way Barnabas ratemwa konge muna nachi ko tabiti kolegoro kasaraka singari gachari kisamo cha Qatar na bata lakini na confirm tia gante ngambia bale bali bo bego na bonanyorenga abayiri mbare babwata bana babo bale kisemo kiricha Qatar Gulf gali ndiyabale chinse cha Israel Iran na Kongo lakini abantu mbarora of course yes so mbiye bale anyway tema koba kera chisimi mubona ki abagenderete babo Rogers Nyeriki babo Mary Kiungo abo Muservege Susubonsi Victor Mondo miyenda skuzi nanya kumwigwa na abo igo Barnabas Ratemo
I think Rogers nyirikina mukwana umungwana naro ku Fred ku ruchinsa mu cyao barachogali yes na boygo Fred Nyaito rwari chinsa cya taracha by there anta imukwani baba sirasi bonse n'abantu bose boro gongoro ryo bataracha basani bana sana and then tanya ribari chache ndo kuba kwani sana Mbia mwana sana wakwandi abantu oba nyari bari chache nje mwanya gitingi ayo mwancho muligere olio ndigereti tinga kichiga chabano mambi anonsia sore na ukwaniri anyora maigane nande kukuborekero ritkuria ori achakire asinjire iri yo mongsuke gima linyare kuba iri amatunda linyare gutwara obotoereru na boigo linyare gukoretera omugoko nga ekero gucho gukora ritko mwancho muligere otwa etoke no bwatekerio okwegokera kore ndase bire biga gunkwira libagaria bene okuganeria onyare kugendera gutigara ime ya Getembe TV chinga kichonsi kuroko Matilda obaiwana bonsi abaine kyo kwanyore chibicha na Mario Gasinchira engikirano na bairanire mbia mana asabono gendera kubera ime ya Getembe TV Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda Etwani yabugire ayo mwaro karugetanda bana mbare njara ayo mwaro karugetanda bana mbare njara uzito somya bamura baje kuya mandege